Is mise Calum MacIlleathain agus bidh mi a' snàmh a-muigh. Bidh mi a' siubhal mun cuairt a' coimhead airson na h-àiteachan as fheàrr. Ge bith dè an t-àm dhen bhliadhna, feumaidh mi snàmh. Dhan uisge. Tha mi an seo ri taobh eilean beag a-nis, Taigh a' Mhanaich. Ach chan ann air a' Ghàidhealtachd a tha mi an-diugh. Chan eil mi fiù 's uair a thìde bho bhaile mòr Ghlaschu. 'S ann a tha mi ann an Loch Lomond. Bidh cuid a' coimhead air Loch Lomond mar sheòrsa de raon-cluiche do shluagh sgìre meadhan na h-Alba. 'S e seo an seòrsa àite anns am bi mòran dhaoine a' feuchainn ri snàmh a-muigh airson a' chiad uair. An coimeas ris na lochan anns am bi mi mar as trice, tha an t-àite seo cho commercialta. Ach gheibhear fhathast lorg air oiseanan beaga sàmhach. Mar as trice, bidh mise a' snàmh ann an àite gu math iomallach, fada air falbh bho bhàtaichean is taighean is daoine. Ach tha àiteachan mar seo a' còrdadh ri cuid de dhaoine. 'S e rud math mun àm seo dhen bhliadhna, chan eil na jet skis ann. Ach tha fhathast cnapan-starra nàdarrach rin lorg anns an loch. Anns gach àite a bhios mi a' snàmh, bidh mi a' dèanamh measadh na dhà air, so just bidh mar cho blàth 's a tha an t-uisge, cho glan 's a tha e, 's an sin, cleachdaidh mi mo bheul. Diesel. 'S toil leam sin. Nuair a tha mi a' snàmh ann an àiteachan far a bheil bàtaichean no nuair a tha mi nam aonar, mar as trice cleachdaidh mi baga mar seo a tha làn èadhar, agus nì sin follaiseach do dhaoine eile a tha a' cleachdadh an uisge gu bheil mi ann. Agus rud eile a tha math mun a' bhaga seo, tha e gu math feumail airson do bhiadh a chumail tioram. Pie. Sin agad an roghainn àlainn. Ma tha thu gus ithe, pie ann no às, fàg mu leth uair a thìde mus tèid thu air ais dhan uisge. Tha e fuar! Ach nuair a tha a' ghrian air an uisge, bheir sin spionnadh is togail ùr dhomh. Tha e doirbh a chreidsinn gun robh seo am meadhan an fhaoillich. Is iomadh rud inntinneach a tha ri lorg fon uisge agus tha mi dìreach air bàta a lorg, cha robh mi an dùil ris seo idir. Saoil a bheil òr fhathast ann. Uill, cha do lorg mi òr ach seall, lorg mi pìos inntinneach air leth, tha mi a' smaointinn gur e, 's ann à linn Victoria no rudeigin a tha e. Iongantach gu dearbh. 'S e made in China. Tha e furasta dhomh creidsinn gu bheil mi mìltean mòra air falbh bhon neach as fhaisge, Bho thaighean, bho bhaile, bho dhaoine. Mu cheann mìltean air falbh bho dhraghan an latha. Sin a bheir snàmh dhomh. Cothrom beagan saorsa fhaighinn. Uill, tha mi air a bhith a' snàmh airson greis a-nise, agus tha mi a' fàs beagan fuar mar a chì sibh mo làmhan a' dùnadh gu ceart, mar a ghabhas mise air the claw. Ach 's e an rud a tha math mu Loch Laomainn gu bheil na h-uiread cafaidhean faisg air làimh, 's gum faigh mi beagan reòiteag agus cothrom mi fhèin a bhlàthachadh suas a-rithist.